Iya lakkai mappakunje parellu yattu labbalang kue kape itu siminggu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali di Muhammad Bugis Channel. Dan kali ini kita akan bersama Gurutta Kiai Haji Ma'ruf Amin, seorang pendakwah dari Kabupaten Soppeng yang menyampaikan nasihatnya di pernikahan Andi Maman dan Agna Fatimah. Apa pesan beliau terutama untuk mempelai dan orang tua? Ayo kita ikut. Terima kasih sudah membersamai channel ini dan sehat ki selalu. Like, comment, and subscribe. Iko engka pappedallena Puang Allah Ta'ala dari mana pun, berelani bainena. Wa a'tadna laha rizqan karima. Kenapa? Wanita diberikan rezeki yang paling mulia, dua kali lipat pahala daripada laki-laki. Mega apa tu lakkai di pole mabbene, alena maneng parikantongi duina, tellullapi paddokona. Ujang kabara, ujang kain, ujang laha. Bukan tongkang to sella purunna nataro natoddo patoddo to baja. Lo indo pasae bainena pattama permohonan. Lesu bainena pole pasae, maganti nalennu lebbi na duina. Iya lakkai mappakunje parellu yattu labbalang kue kape itu siminggu. Artinya wanita pun bukan pembantu, tapi ia adalah merupakan pendamping setianya. Paya tu makkunrendi bettuanna, narekko manyameng nyawana namuni silalenna nabberato. Tapi narekko pole sussana makkunrie, makeddopi na iya nyuseppue. Ero nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Wallati takhafuna nusyuzahunna fa'idhuhunna," kata Allah. Iko oroane, narekko makketaunni adorakenna makkunraie nusyuz, nasehati laleng manebbu, sentuhlah hatinya, kamu akan mendapatkan jiwanya. Coba-coba kira di matu, perhati ya. Yang kedua, di selli motorokmu. Akkadano antikku Nur Hasma, ma, coba-coba. Akkada tolo ikondi, ada apa, Pak? Akkada witahe, kapang macommo-commo ki, parellu ki malli motoro maloppo-loppo, na depa na genna duiku he. Pak, pensiun toni to motoro ni poli ku DPR. De na gaga mappakke, de mappakke katakan di he. Engka tu dui ulaweng pura penreka ko tu takkawing. Pinrengi ka yolo loka pattama i pegadaian. Yapa matu pengkana dui nalanna to mate apa ko aja. Apa napa anak aku na Fatimah, Pak? Jangankan kalung, jangankan perhiasan, jiwa dan ragaku, aku serahkan segala-galanya kepadamu. Kenapa yang disentuh adalah hatinya? Tapi ya kalau ko cowok-cowok kan minta, "Ma, iko bangun rumahku koe, lo kasih motorku, ya ko cakko malanga rantemu, madeka." Makkeda Agna, ya ko madeka ya semalake kawe kalima monri. Kenapa kasar? Bettuanna upahala itu karakterna. Bu. Ini dia, ini dia. Ya kuburi Pak bene anak tadi na lihat kami itu. Tidak penting. Bettuanna orang tua harus menjadi pengendali. Dari kiti kiri titi lopina anak tapalewai. Aja tosi lai dipatiti. Pak mega to matua pura napabaine anak pura malakka akan larut dalam kehidupannya, akan kacau kehidupan rumah tangga itu. Aja natiti lopina anak tagara-tagara to matua. Tumasna. Baca sangadena kalesu andiko pole takkalasi. Alalina bawang lisu, tane yolo. Enae, legi manittuku, manakala lema lesu, maka di lema pu, alena mana suro kapak sibu alena yolo, lo jarisa. Lena suro lesu mala kaluku. Pak, itu adalah itu puri Pak Bene, dia apa aja marellau, apalagi andika kan dia pakai jama-jama, kas. Pada-pada waktu dia Mak Bene to 70 dia kan jama-jamakku. Tapi namanya pengantin baru luar biasa. Ya, waktu botting-botting baru, Pak, 70-an luar biasa. Betul-betul sukarela, tidak ada honor. Mengajar lebih 10 kilo, tapi namanya pengantin baru. Narekko lesso ka pole PT-PT, engka bene-bene ku Soppeng, jak belu-belu duppai kata sipu bau bedda. Mau pak wirtata dui mau di beddana. Pak beddana bene ku riolo, bedda pipa. Nomor 4. Namu mate lampu mattappa to. Menre ka boleh, "Assalamualaikum." Jak gelu-gelu beneku. "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak." Sama sedih rapat pejantungku. Ya, kan ada apa, Mak? Kan biasanya kan Bapak balik jam 1, ini baru jam 10, Pak. Ada apa sih, Pak? Lah, kakak, Mak, perutku mules, melu-melu bukan sedih mele. Purana manasu kai, Pak. Lebih cintaku di atas segala-galanya. Dari tadi kami telah persiapkan untuk Bapak. Terserah kepada Bapak mau makan di mana. Maka kak mak tega kak pulo manre maka ini meni Pak. Loko manre sini menjadi katolo pasadiangekko. Loko manre sini. Memang repot kak nataro. Sisenna. Makkokkoe macoconi e, matekko lisu, pole jama-jamangnge menre mabbersele deni gamennu. Terpaksa goraka, "Ma, tegaki, Ma?" Akka mubolana saena be. Kaga mupogau, Ma, makkeda makkita utuka, ka malupuna, makkeda rangi alemu. Ah, bola toni aleku. Apalagi anakna Akna pada kebaliti lakkai pona. Depa napura wisuda, tapi calon sarjana, magaga taunna. Mantap gubernur. Amin. Ada remi atama kena besi nakannya Raffi Ahmad. Aja makkeda pada lakkai mundi, sedangkan bangsaku ya, 73 taung umurukku. Pitu anakku, 10 eppoku, ya biasa mupa engka penawaran. Penawaran berceramah. Tapi kalau kita makkeda pakku iya nah. Barang madeceng ini. Iya nah. Kulesuni, tegi bainemu na. Pakai mapake, mapake. Alani kanuku. Ya kulesi ka gelu-gelu manriku. Iya. Tappa makkeda ko bene, malaka ko lesu. Makkeda memang aku ngajak saya mau pak bene, kak bene kemarin pada undang-undang dari pak amisan. Beda api pada apa sudah mana lolo. Mesti makkedai, andi matakko, sabar apa nak? Aku ini pada senang binengan, engka masussa, engka manyameng. Besok aku, loka masih tak besok. Ini kata Allah. Wa in khiftum shiqaqa bainihima. Idi tomatoae, narekko mita lewa-lewa allebinengenna anakmu, assitabai sakko. Apa wita taugi, ya kubotting paro anakna, tattellu oto massitabai se, masussa allebinengenna, lolo piro massara bese. Lepa kadini matako, ele supatina, lari ko ngajiku, na aja kulesu, kupak ben mako supaya Iya makkunrai mappakkoe, namu onro suruga tenna mabau. Jangankan mau masuk surga, harus memperbaiki, jangan terjadi yang namanya perceraian. Saya kira demikian. Syukuri kapang werengngi. Iya, amorengku sibawa anrikku iya dua, mamuari kita akan mendapatkan yang namanya keluarga sakinah. Kita menutup dengan doa. Adindaku kedua berdiri. Tetap kena maju-maju ke depan. Bung Hasan, Bung Haji, oke, itu daku, itu dah. Sibawa amorengku. Kamu menghadap kepada orang tuamu, nak. Duduk bersimpuh. Ale di mana?